Cyn Owen ar croesiad. Clayton Green dal yno ar ymyl y cwrt Cosby. Bodge. Lyle Davies rwan. Croesiad isel ar draws wyneb y gôl. Neb yno mewn glas i fanteisio. Neb yn ennill y peniad cynta. Nathan Wood mewn i'r cwrt Cosby ben y bont. Ogleton ar draws wyneb y gôl gan Nathan Wood. Tom Price yn ailgylchu'r meddiant i Llansawel. Tom Walters o bellter. Luke Armstrong yn hapus fod honna'n mynd heibio i bostyn agosa fo. Fyny'r cae gan Joe Wood i wis. Yn chwilio am Johan Phillips yn y cwrt Cosby. Phillips dal yno. Mae'n cael ei droed iddi. Heibio'r golwr Will Fuller, ond ar draws y cwrt Cosby. Yn affodus i ben y bont. Neb arall mewn glas i fanteisio. Cyn Owen dros y gecrydd i ben y bont. Teg at y cwrt Cosby. Venables sydd yno. Gabe Kirkhoff hefyd, Venables. Ergyd yn y diwedd. Gan Clayton Green. Yn cael ei rhwystro. Yn y bont. Yn trio bob ffordd ar oi honna nghefn y rhwyd. Ond digon o grysa coch yn ei rhwystro nhw. Mewn â hi rwan. I'r canol ar peniad. Heibio'r postyn. Methu eich chyfeirio hi at y targed. Clayton Green yn helpu'r bêl mlaen. Nathan Wood yn trio cystadlu amdani, ond ôl gan Llansawel mae. A rwan Venables lawr y dde i ben y bont. Mae yna le i Nathan Wood. Wood mewn i'r cwrt Cosby. Yn aros am gymorth. Johan Phillips yno! Dim ond just dros y trawst gan Johan Phillips. Dyna gyfle gorau'r hanner cynta heb os. Nathan Wood wedi gosod i nôl ar blat i Johan Phillips. Yr ymosodwr methu cadw i ergyd lawr. Peniad mlaen gan Chris Venables. Disgyn i Dan Jeffries mae hi. Jeffries yn codi hwnna'n uchel. Teg at y cwrs Cosby, cyffyrddiad da gan Walters. Tackle ragorol gan Billy Bodge. Mi oedd rhaid iddo fo gael hwnna'n gywir. Cyn Owen i chwipio hon i mewn. Mae ddwfn teg at y gol. Will Fuller yn gorfod gwthio hwnna dros i drawst. Cicrydd beryglus gan Cyn Owen. Tom Walters fyny'r cae. A Tolly Anderson. Ruben Davies rwan. Yn dod o hyd i Tom Walters ar y chwith. Croesiad isel Walters. Anderson! Ddim yn cael ergyd lan arni. A Pen-y-bont yn llwyddo i ddianc yma na. Rhaid i chi ddeud, mae dyna gyfle gorau Llansawel yn y gêm, dwi'n tybio, efo llain a cwarter awr i fynd. Tom Walters ar peniad mlaen, a Ruben Davies. Ollie Anderson yn cael ei amgylchynu gan grysa glas, ond mae'r bêl rwan at Lewis Bates. Bates mewn i'r canol. Gwaith da yn amddiffynol gan Gabe Kirkhoff. Fi alla hwnna fod wedi mynd unrhywle, ond Kirkhoff yn y lle iawn ac yn greu siŵr fod o'n cyfeirio'r bêl oddi wrth y gôl. At straed Owen Warlow. Clayton Green. Croesiad teg at y canol lle mae Venables. Venables ac yn mynd am ergyd o bell. Heibio'r postyn. A dyna grynhoi'r noson dwi'n meddwl. Gwaith dan fyna gan Connor Smith, ond mae'r bêl nôl fyny'r cae. Os na gyfle Owen Warlow. Yn hwyr yn y gêm i Ben-y-bont. Croesiad isel o bron i honna. Gael ei throi mewn i gefn i rhwyd i hun gan Alex Gammond. Mi oedd honna fod feddi heibio'r postyn o groesiad Owen Warlow.